pisumi unammisaqattaarnerit maanna malinnaaffigeqqissinnaalerpugut. Uku tungujortunik ateqarlutik Seqqammersut tassaapput USA-p nunanut allanut unammisartui, aajukulu kalaallit nunanut allanut unammisartut iseriartorput uani unamminermi dommeriusussat iseriartoqatigalugit. Uku unammisut iserfigivallaartinnagit tassa kalaallit periarfissaat finalimut angussinnaanissamut periarfissaat eqqarsaatigalugit nuannaajallannartumik aatsaarluinnaq pisoqarpoq. Tassami Canada aamma Mexico unammillutik nalunaaquttap akunnerata affaat matuma siorna naammassipput. Unammineq naammassimmat Canada 23-araarluni ajugaavoq, Mexico 19-eraartoq. Muminnermi Canada quleraarluni Mexico qulingiluaraartoq. Ippassaq kalaallit Canadamut målinik 20-nik ajugaareersut, Mexicolu USA-mut ippassaq ajorsareersoq. Inissilluarnerit marluk finalimi unammisussaammata, taamaattumik una ullumikkut pisoq Canadap Mexicollu unamminerat kalaallit finalimut angussinnaanissaannut periarfissanik pitsaanerulersitsivoq. Kisianni suli qulakkeerneqanngilaq, soorunami suliassaqarput kalaallit aamma aqagu unamminermi aalajangiisoqataasinnaasumik Mexicomut unammisussaapput. Kisianni taamaattoq ullumi USA-mut naligiinnarlutik ajorsarlutilluunniit pissagaluarunik suli finalimut angussinnaanissamut periarfissagissaartutut kalaallit inissisimasussaapput. Soorunami neriuqaagut ullumi aamma USA-mut ajugaasinnaajumaartut, kisianni unammineq una qanorluunniit pisoqarfiussagaluarpat aatsaaginnaq pisup Canadap Mexicollu unamminerisa naammassinerata periarfissat ilami sikkoqalersippai kalaallit finalimut arfininngorpat pisussami angussinnaanissaminut periarfissagissaanerungaatsialerlutik. Suu. Aajukua kalaallit unammisussaat ilisaritinneqarput. Målimiittuuvoq Isak Olsen, ungataani arsartut Sebastian Jensen, Archibald Lennert, Lars Ole Lyberth, Kusigaq Isaksen, Inuujuk Ostermann Søholm, Sten Kleist Møller, Aqqalu Sandgreen, Salik Skifte, Milan Olsen, Kuta K. Olsen, Noah John Davidsen, Paul Bornhus, Marco Geisler, Malik Andersen, kiisalu Minik Høegh, Minik Dahl Høegh. Sungiusaasuuvoq Johannes Groth, ikiortigalugu Inti Olsen, aamma paarlatsissamaatit nakkutigineqartarfianni suleqataavoq Rasmus Larsen, nunanut allanut unammisartunut aamma misilittagartulluartoq. Rasmusillu nulia Piak Duus aamma tangiartuisartutut Danmarkimi allaat timersortartunik pikkorinnerni sullissinermi misilittagaqarluartoq. Kalaallit aamma unammisartutta ukiut ingerlaneranni ilisarisimallugagaat aammalu sullissisarneratigut iluarilluartagaat tangiartuisartutut aamma maanna tassa angalaqataavoq. Oqaatigisinnaavarput Canadap Mexicollu unammineranni kalaallinik dommeriusoqarmat, tassani dommeriupput Enok Petersen aamma Erni Johansen. Uanilu unamminermi dommeriusussat ippassaq takunngilagut, inuiattut erinarsuut, USA-p erinarsuutaa maanna appinneqalerpoq. USA-p inuiattut erinarsuutaa atorneqareermat nunarputut toqqarsuanngoravit maanna appinneqalerpoq, tassa ajoraluartumik inersuarmiit nipi tusaasinnaanngilarput, kisianni appinneqarnerani uagut taanna pajarsimaqataalaarallassaagut. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata tassa erniinnarannguaq unammineq una aallartissinnaanngussaaq. Ippassaq kalaallit Canadamut ajugaanerisa kingorna, ajugaarujussuarnerisa kingorna, unamminermi Canada imaluunniit USA aamma Mexico unammipput. Tassani unamminermi USA 32-raarluni ajugaavoq, Mexico 27-raartoq. Muminnermi USA 18-eraaqqalluni, Mexico 16-eraartoq. Ilimagisaasumik taanna unammineq naligiiffiuneruvoq. Kisianni aamma USA-miit nassuiaanneqarnerput malillugu USA-p nunanut allanut unammisartui ippassaq aatsaat illoqarfimmut unammiffiusumut apuupput, angalaneq sivisooq atoreerlugu timimikkut qasuerluarsimavallaaratik, taamaattumik USA-mi malinnaasuninngaanniit ilisimatinneqarnerput naapertorlugu USA-p unnuk manna unamminermini arsarnissaa ippassaq pisumiit allaanerusinnaalluarpoq. Atu taanna takujumaarparput. Ippassaq kalaallit assersuinermi aallartilluarlutillu målimiittoq Isak Olsen arsarluarnikooqimmat neriuppugut aamma taamatut ingerlasoqaqqikkumaartoq. Taanna tassa ukua USA-p arsartuisa ukiui angissusaallu misissuataalaarnikuuaat ukua aammalu Europami liigani assigiinngitsuni unammisartut arlalipparujussuullutik USA-p nunanut allanut unammisartuini. Taakku najoqqutarissagaanni qanoq pikkoritsiginerisa takunissaa taama pissangananngitsuunngilaq. Tassa taamaakkami uku nalinginnaasumik ilaa inuusuttuarartaqartarput, klubbit tassa aamma imaattoq nunaminni, kisianni ukua inuusunnersaat qiviaraanni 22-ni ukioqarsorivara. Suu, 22-ni ukioqarparlu. Taavalu misilittagartunerit 30 sinnerlugit ukioqartut sisamaallutik. Kisianni uku agguaqatigiissillugu ukiui immaqa 25, 26 missaaniissimassapput. Tassa immaqa oqaatigineqartarpoq kakkannerpaaffiusinnaasoq cirka tassaniittarpoq ukiut. Taakku uku pissanganartorujussuupput, ippassaq unamminerat eqqaassagaanni taanna eqqartoreerpat ilaa angalangaatsiarnikuupput. Massakkut uani takutitserusussapput. Ilimagivara naammaginngikkaat ippassaq ajugaanertik. Aamma kisianni assiliaq ima isikkoqariasaassappat kalaallit uani ajorsarlutik suli periarfissagissaartorujussuupput, una eqqarsaatigissagatsigu aamma Canadamut måli 20 ajugaanikuupput, taamaalillutik Canada USA-mut ajugaasariaqarpoq. Taavalu kalaallit Mexicomut ajorsarlutik finalimut angutinngitsuussagunik kalaallit. Periarfissagissaartorujussuupput, kisianni tassa pingaaruteqarpoq ippassartut assersuilluarnissaat, ippassaq assersuinera ajunngivissumik ingerlavoq. Soorunami nakkariarfeqartarput kisianni ajunngeqaaq. Aajuna. Kalaallit siulliullutik isertitsipput, Noah John Davidsen isertitsisoralugu. Qujanartumik aamma aallartilluarput. Suu. Ippassaq aamma Noah John Davidsen assersuinermi sulilluataartorujussuuvoq. Kalaallit taartunik atisaqarput, USA aappaluttunik uani unamminermi kiateqartut. Assuangipput. Suu. Silataaniit oqimaappasipput. Ilimanarpoq aamma Canadakkut unamminikuunerit ippassaq aamma eqqartullatsiarparput. Canadakkut arriitsuararsuarmi arsariaaseqartut uku sukkanerussapput. Ajukua titarnerup killinganinngaanniit isertitsipput. Tassa USA-p arsartuini arsartut pingasut 2 meter 2-mik angissuseqarput. Taamatuttaarlu tassa titarnerup killinganiittuat. Taamatut Andrew Donlin. Suu. 2 meter 2-mik angissuseqarluni. Paul Bornhus. Isertitseriaraluarpoq aamma målimiittuat piareersimalluarpoq. Aana aamma titarnerup killingani periarfissarseqqipput, isertitseqqippoq. Titarnerup killinganiittuat Andrew Donlin. Piareersimalluanngitsoorami kalaallit assersuisut, Iisa aamma malunnarpoq naammagerpasinngilaa assersuisuni. Aamma assersuisuminut piumasaqarnikkaarujussuuvoq Iisaaq. Suu. Nipaarsaarunnagu assersuisut naammaginngikkaangamigit oqaasertaliisarpoq. Suu. Tassa misileraasariaqarput, silataaniit tikissimaneqanngikkunik periarfissaqartillutik, soorlu aatsaannguaq Paul Bornhuse ajunngivissumik appakaakkaluarpoq. Taamaallaat arsaq inissilluarnerulaaruniuk. Periarfissat taamaattut atorluartariaqarpaat. Soorunami ajugaarusussimassapput kalaallit pinngitsooratik, kisianni una eqqaamassavarput finalemi naapeqqissinnaavaa, taanna pingaarnerpaajuvoq. Massakkut ajutoortoqannginnissaa immaqa pingaarneruvoq. Isak Olsen aallartilluarpoq aasiit. Sakkukinngitsumik iserteriagaq asserluataartorujussuuaa. Assersuineq uninngavallaalaartooqattaarput. Ian Høder USA-minngaanneersunik maannakkut isertitsisuuvoq. Aamma ippassaq arriikannersumik pissusilinnut unammisinnarlutik sukkanerusumik pissusilinnut unamminermut aamma iserniaqqaalaassapput. Suu. Malunnartumik aamma paasisimasaqarluarnerujussuugami ukua. Aamma isertitseqqipput. Imatut massakkut pingaaruteqarpoq aamma målerparpassuarnik kinguannginnissaq, una qiimassuseq ilaa katannaveersaartariaqaramikku unamminerit tulliuttut marluk aamma. Kisianni aatsaat minutsit sisamat ingerlareerput suli unammineq allatorujussuaq isikkoqaleriaannaavoq. Paul Bornhus. Ala. Isertitseriaraluarpoq iluatsinngeqqalaaginnarlugu. Aamma titarnerup killinganiittuineqarpoq. Isak Olsen. Isak Olsen strafferlutilli isertitseriartussanngortinneqarput. Strafferluni isertitseriartuussaaq Alexandra Blanco Chan. Ja. Isertinnaguli. Aa, ja, isersimavoq. Isersimavoq. Målip iluaniittut napasoq. Aap. Eqqorsimarpasikkamiuk. Tassa ippassaq malinnaasut aamma malusimassajunnarsivaat inersuarmi nipi ajoraluartumik tusaasinnaanngilarput, taanna naammagiinnartariaqarparput. Suu. Ukioq attaveqatigiinnerit aallartimmata USA-mi aaqqissuisuniit ilimasaarneqarnikuugaluarpugut assimi pitsaanerusumik tunniussaqarusuttut, kisiannili tamanna anguneqarsimanngitsoq takuarput assersuut sakkortuallaamik pimmata, Milan Olsen sakkortuallaamik sakattarneqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. USA titarnerup killinganiittut aamma inissillaqqippasinnermik assersuisunut ajornakusoorpasippoq. Paul Bornhus. Tunniuteriagarli iluatsinngilaq. Aamma uku angigamik USA-p arsartui. Qujanartumik aamma una iserteriagaq iluatsinngilaat. 1 meter 90 sinnerlugu angissusillit, taanna ataatilaarlugulu angissusillit. 2 meter 2-mik angissusillit pingasut. Suu. Oqimaallutillu. Timikkut kalaallit unammisartuinut una tamaviaarnangaatsiartussaavoq. Maanna Sten Kleist Møller isersimaqataalerpoq normu 10-mik kiatilik. Sukkasoorujussuuvoq Steni periataallaqqilluni. Aamma assersuilluaqaat. Sebastian Jensen misiliigaluarpoq. Målimiittugissaarput aamma USA-minngaanneersut. Benjamin Pedersen. Tassa inuiannut assigiinngitsuninngaanniit ukua USA-p nunanut allanut unammisartui katitigaapput, allaat Benjamin Pedersen. Soorlu Danmarkimeersuusimassasoq. Győrimi Ungarnimi taanna unammisartuuvoq. Aamma allamik qallunaatut atilimmik arsartoqarput Lukas Hansen. USA-lu isertitseqqippoq. Vippimmi taasartagaannik USA isertitsivoq. Malunnarpoq Minik Dahlhøj aamma arsartinneqanngilaq soorlu immaqa unamminerit pingaarnernut sipaarpaat. Aajuna appakaannissamut periarfissarsigavippoq. Assersuisumik kiinnamigut eqqorneqarpoq Sten Kleist Møller. Dommerinilli tamanna malitseqartinneqanngilaq. Marco Geisler isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Kalaallit siulliullutik isertitsinermi kingorna maannamut tassa minutsit qulingiluassaat ingerlasut suli isertitseqqinngillat. Suu. Aamma USA assersuilluartorujussuugami sassaqattaarlutik, uteqqittarlutik sanilertik ikiorlugit aammalu angigamik initorujussuullutik. Kalaallit periarfissagissaarneruniarunik immaqa isumaqatigiissutit ingerlattakkatik, ammaaniarnerit assigiinngitsut misileraasinnaappput. Ilaatigut aamma soorlu teqeqquiniittut, titarnerup killinganut arpariarlutik uteqqillutik tamakku arlaat assersuisunnik kisitsiniarsaralutik. Team timeout maanna piumasarineqarpoq, aamma pingaaruteqarami målerpassuarnik kinguannginnermi. Arlaannik aaqqiissutissamik eqqartuipallannissaq minutsit qulingiluanngitsulluunniit ingerlareerneranni team timeoutimik piumasaqarneq siusippoq, kisianni taassuma takutippaa uani aallartinnermi USA qanoq aallartilluartigisoq. Taakku piffissami nakkutilliisut allattuisullu eqqaanni nikorfasoq ilisarnannguasaarpoq Kurt Lauritsen. Suu. Ukiorpassuit nunatsinni assammik arsarnermi aamma suleqataavoq, maannakkullu Amerika Avannarlermi Caribbeanimilu assammik arsartartut kattuffissuanni NACHC-mi. Tassani unamminersuarnermut aqutsisuusartuni suleqataalluni. Suu. Aamma ukiorpassuit kalaallit nunanut allanut nunat tamalaat kattuffissuanni ilaasortanngormatali angalaqataasarluni 1997, 98-imili suleqataalerpaa, aajuna suli. Suu. Suleqataarujoorpoq. Tassa nalinginnaasumik suliarisartagarivai, assersuutigaanni USA-miittussaapput, taava Kurt Lauritsen taakungajaartarpoq, hotelissat, inissat tamakku nerisarnissat inississoreerlugit, uku aaqqissuisuni inissitaareersimanngippata, Kurti tamakkukujussuit inississoreertarpai, aamma akisussaasuusarpoq aningaasartuutinut assigiinngitsunut. Ataqqineqartorujussuusarpoq nunanut allanut unammisartunik. Aamma Berit Duus, Rasmus Larsenip nulia arnaataa, taanna aamma ukiut 20 sinnerlugit kalaallinut tagiartuisartutut ingerlajuarnikuuvoq. Aarit, aqqutaa nassaarivaa Steen Kleist Møller. Kalaallit isertitaasa aappaannik isertitsisuuvoq. Tassa taanna sukkassuseq atorluartariaqaramikku ukua USA-p arsartuinngimmata Steen Kleist Møllerilu taamatut periarfissanik ammaasoqartillugu takunnillaqqissutsiminik atorluaasinnaakuttoorami. Qanoq pisoqalernera Marco Geislerip uani naatsorsorluaramiuk siulliuffigivaa. Suu. Tassa sukkasooqaraluttorujussuuvugut kalaallit. Aamma NU-atiornikkut sukkasoorujussuupput. USA isertitseqqippoq. Tamatumuuna isertitsisoralugu Jonas Strömberg. Iisaaq soorlu aallartilluarnerulaartaraluartoq ilai. Suu. Tigusinnaarpasilaaraluarpai soorlu una kingulleq. Måleriartoq akunnattooqqalaarluni. Inuujuk Ostermann Søholm nummer 9-mi kiatsilik maanna isersimaqataavoq. Isuanut tunniuteriagaq siulliuffigineqarpoq aammalu aamma sukkasuumik saassussinermi USA isertitseqqilluni. Tassa una oqaatigerusunnarpoq, uku generationsskiftemi ila kinguaariit nikinnerat. Tassani uanga ernumaginikuuara kikkut tullinnguutissappat akutaanikkut siullermik Jakob Larsenikkut peernikuupput, Hans Peter Motzfeldtikkut tulliullutik Minikkut Angutimmaриkkut ila taakkua peernerini kikkut tullinnguutissappat taava. Ernumavallaarunnaamisorujussuuvunga uanga arsartut saqqummerarmata aamma soorlu Poul Bornhusikkut allallu Sebastiakkut neriuuteqarnartorujussuuvoq, assammi arsarneq suli qaffassaqqinnerussagaat, assigiinngitsut periarfissarpassuupput. Imatut oqaatigineqarsinnaanngilaq pingaarutillit piiarmata tassa. Taamaattoqanngilaq qujanartumik. Suu, aamma una eqqaamasariaqarparput ikaarsaariarfimmiipput suli uku nunanut allanut unammisartut misilittagartusaleruttorput. Dommerit tallitik kivippaat. Tunniussinerit qassakattaannannguit taamaallaat tassa periarfissarivaat. Titarnerup killinganiittuat Andrew Donlin takannaartumik aallartitsivoq. Sukkat. Assut. Tassa Europami, Frankrigimi, Spaniami, nunani assigiinngitsuni Ungarnimi, Islandimi, Norgemi, nunani assigiinngitsuni ukua USA-p nunanut allanut unammisartui pikkorissuni unammisartuupput. Aammalu USA-meersuunngitsut arlaqarlutik. Suu. Qujanartumik una tunniuteriagaq toqarsivallaanngilaq. Taannartaa assut uggornaraluarpoq USA taamatut akueriinnarneqarsinnaasut taamatut nunat assigiinngitsunik tigooraaginnarsinnaanerat. Taanna eqqumiiginarpoq. Titarnerup killinganiit marluutillugit kalaallit maannakkut misiliipput. Dommerit tallimat kivippaat. Minutsini marlunni anisitsisoqarpoq. Steni ajunngivissumik qaangiigami aamma. Periarfissarsiorniarnermini seeqquni nikisiallalaarsimarpasikkamiuk takanna tagiartuisartuminnit ikiorneqarpoq. Aamma akan takusinnaavarput målimiittua tassa aamma mikinngilaq. 1 meter 95-iuvoq una. Suu. Isersimasoq. Taamaattumik aamma målini inissikkaangami initoorujussuuvoq. Neriunniarta annerusumik ajoqusinngitsoq kisianni. Suu. Imaassinnaasoq aamma nukkiliinnartoq. Kisianni ajornerunnginniassasoq. Suu. Titarnerup killinganiittut marluutikkunnaarallalaaginnarallarpaat. Inuujuk Ostermann Søholm strafferlutik isertitseriartussanngorput titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat ippassaq Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriartinneqarnikuuvoq. Inuujuk aniartupallammat taakanna Minik Dahl Høegh iserpoq straffernermi isertitseriartuussalluni. Ja. Aammalumi Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Kalaallit isertitaasa pingajuat isertippaa. Kisianni tassa assersuisut målimiittorlu unammillerniagaat sakkortusut tassani takusinnaavarput minutsit 15-issaat ingerlasoq kalaallit maannamut pingasuinnarnik isertitsipput. Kisianni aamma qujanartumik uku minutsit taama amerlatigisut ingerlareeraluartut USA isaasalerlugu quleraaginnarpoq. Suu. Måli tulleriiaaginnartumik isaaleraluarneranni team timeouternermi iluarsiiallattoqarami. Kisianni periataallaqqipput USA-p arsartui. Tassa kisianni aamma aappaatigooqalaarpoq una ila affaanut killippugut muminnginnermi, måli aqqanilli amerlapput. Suu. Oqaraanni muminnissap tungaanut 22-raassappata amerlasoorujussuupput. Kisianni una finalemi naapeqqissaunikkit allannguerujussuartariaqarput kalaallit. Taamatut aallartinniarunik uteqqinniarneq ajornakusoortorujussuusarpoq. Kisianni soorunami periarfissaqarluarpoq suli. Tassa aqagu nalunaaqutaq qulingiluanngulerpat uani VM-imut anguniutuninngaanniit aallakaatitseqqittussaavugut tamatumuuna kalaallit Mexicolu unammisut malinnaaffigissallugit. Kalaallit arfininngorpat finalemi pisussamut angunnissaminnut periarfissagissaartorujussuupput, qujanartumik ippassaq Canada målinik 20-nik ajugaaffiginikuugamikku. Ukua iligiit pingasut Kalaallit Nunaat Canada Mexicolu naligiittorujussuullutik inississappata taanna målinik 20-nik ajugaasimaneq isumalerujussuannguinnariaagami. Suu. Qujanartumik ippassaq målerpaalussuarnik siuaqqalereeraluarlutik unikaallagatik isaatitsiniarnerinnaq ingerlannikuugamikku taanna maannamut tassa periarfissanik suli pitsaasumik ammatitsivoq. Tassa assiliaq allatorujussuaq isikkoqarsimassagaluarpoq Mexico Canadamut ajugaasimasuuppata. Aamma ajornanngitsunnguamik isertillugu. Målimiittuusoq anisillugu. Aap. Una isertitsineq atortussaatinneqanngilaq. Aamma inersuarmi nipi tusaasinnaannginnatsigu. Jaa. Sebastian Jensen isertitsivoq. Pissillaqqeqaaq. Arsaq inissilaarinnarlugu. Team timeout USA-minngaanniit piumasarineqarpoq. Ajornartorsioqqajaalernersunuku. Aajuna minutsit Taama amerlatigisut amigaataanerani målinik kiassutaasut arfineq-marluk suli qanilleqqittoqakuttoorsinnaavoq. Suu. Eqqaaleruttorlugu uggornartumik inersuarmi nipi tusaasinnaannginnatsigu, taava aamma dommerit siggarpalunnersut imaluunniit Aap. arlaatigut qanoq nilliasoqarpalunnersoq. Tusaasinnaallugu aamma nalileruminarnerusarami qanorpiaruna pisoqarpaluttoq, dommeri sigganngitsoorpaa, siggarpaa, tamakkuluunniit tusaasinnaannginnatsigit. Suu. Taamaattumik ilaatigut malinnaapiloornalaartarpoq. Kusigaq Isaksen takanna aamma isersimaqataavoq. Tassa nippakkaangatsigu maanngaanniit uani inersuarmi uani oqaluttuusoq, Amerikkarmiusoq oqaluttuusoq tusaasaratsigu taava ataatsikkut nipaqalertoorluta taanna pinaveersaarniarlugu aamma. Suu. Saniatigut tusaasinnaarpianngereeratsigit arsartut taanna oqaluttuusoq annerusumik tusaasinnaallugu. Ajornanngippallaaqattaaramik taakku uggornarpoq. Immaqa Johannes Kreutzmann aamma imaassinnaavoq misileraavallaarusunngitsoq uku soorlu sassartitsilluni imaluunniit ila finale eqqarsaatigisariaqaramikku aamma. Soorlu sakkussat kalaallit suli piareersimasuutaat tamaasa takutinnaveersaarlugit. Suu. USA isertitseqqippoq. Tassa taanna saassussinermi periarfissarsiortut arfineq-marlunngortillugit tunioraanneq pissarsissutaasinnaasarput, illuanili aamma arsaq annaagaanni ajornanngitsuaqqamik illuatungaani isertitsiffigineqarnermik kinguneqarsinnaalluni. Aap. Maluginiarpara Johannes Kreutzmannip Inuujuk qeqqani atorniarnerusarpasikkaa taamatut saassussinermi. Titarnerup killinganni marlunnik inissitaqaraangami Inuujuk qeqqaniilertarpoq. Aamma pikkoriffigigamiuk. Dommerit tallimat kivippaat. Isertitseriartariaqaramimmi Noah John Davidsen misiliigaluarpoq. Målit sisamat minutsit 20 annertugisassaanngippoq. Suu. Soorlu arsaq anillassimagunartoq sinaatigut. Suu. Tassa uani assimi takusinnaavarput uani timersortarfimmi unammiffigisaanni titarnerpassuupput, basketballertarfiit, volleyballtertarfiit, aammalu timersuutinut allanut titarnerit atorneqartartut uani pimmata. Titarneq suna killiginerlugu ariutsinneqartassappat aamma tupinnarpallaarnavianngilaq. Suu. Tassa USA-mi ilaa timersuutit anginerit ilaanniikkami basketballit, American footballi allallu. Una assammi arsarneq aatsaat qaffakkiartoqqammerpoq ukiut arlaqanngillat. Kalaallit naligiiffigikannertarnikuuagut USA kisianni kalaallit ajugaasarlutik. Kisianni imatut nunat pikkorlunnernut ilaanikuunngillat, taama oqaatigisinnaanngilakka, kisianni naligiiffigingaatsiartarnikuuaat kalaallit ajugaasarlutillu kalaallit. Massakkut allarujussuarnik arsartoqaramik. Aamma. Ai. Tassa initungaatsiartorsuugami USA målimiittua. Assersuilluarpoq Noah John Davidsen. Ippassaq aamma Canadamut unamminerminni tassani inissisimaffimminni assut sulilluarpoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Eqqartugassaqaraluarput kalaallit muminnermi. Suu. Minutsit 10 eqqartugassat. Pingaartumik una arsap apuunniarnera arlaatigut aaqqiivissarsiortariaqarpaat. Tassa målip tungaanut saassussiniaqattaarneri pisariaqarput. Ja. Aarit. Torrak. Malik Andersen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Aamma soorluuna aatsaat isertinneqaqqammertoq. Suu. Anisimammersornikuuvoq unamminerup aallartinnerani. Noah Bjørn assut arsartinneqarpoq ippassaq aamma. Inissisimaffik assigiinngitsut inissisimaffigisarlugit. Talerpiata tungaani bakkimiissinnaalluni qeqqani, saamiata tungaani. Aamma titarnerup killinganiissinnaasarpoq. Aajuna titarnerup killinganinngaanniit USA isertitsivoq. Kisiannimi måli qulingiluat suli ajortorujorujussuartut isikkoqanngilaq. Kisianni pitsaanerusinnaavoq suli. Maannakkut kalaallit aamma isersimaqataavoq. Noah Bjørn Davidsen inissisimaffimmi allami maannakkut. Dommerit tassa tikivippaat. Aqqalu Sandgreen. Ja. Isertitsivoq. Aqqalu Sandgreenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Minutserparujussuit målit sisamaannaat isertitsisimasinnaallugit. Qujanartumik maanna muminnissap qanilliartornerani marlunnik ilaqqeqqammivaat. Tassa målit nikingassutaasut arfineq-pingasuupput massakkut. Titarnerup killinga assut kiserngortaqattaarpoq aajuna. Taktiskimi USA pikkorinnerujussuupput Canadaminngaanniit malunnaqaaq. Uu, inissaqarpiarani. Isak Olsen taamatut målerfigiuminaatsorujussuuvoq, ajunngivissumik måleriarsimarpasippoq. Titarnerup killinganiittut marluutillugit maannakkut misileqqippaat. Arsaq annaaneqangajavikkaluartoq. Nappaavoq. Uu. Aamma iserpoq Sebastian Jensen. Isertitsivoq uteriiserluarallartilluni. Arsaq natermut tutseriarlugu qallunaatut taasartagaannik skruerlugu. USA tassa isumaqatigiissutaat assigiinngitsut. Aajuna ingerlappaat. Iserteriagaq Isak Olsenip tamatumuuna asserpaa. Ippassaq aamma Paul Bornhuse arsarluarnikooqaa, imatut isaatitserujussuanngikkaluarluni kisianni arsarneq ingerlalluartorujussuunikuuaa. Malik Andersen, torrak. Isertitsivoq tassuuna titarnerup killinganiittuusut marlunngortillugit. Misiliineq pissarsissutaallattaalerpoq illuatungaani isertitsiffigineqarnermi aallartikkaluarsinnarluni ilorraatungaanut saakkiartorpoq. Malik Andersenip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Kaakilluan sariataarlualaavippoq. Joo. Arsaangajaavikkaluarpaat. Torrak, qaa, målit arfiniliinnanngorlugit. Aatsaannaaranngua oqarpunga målit qulingiluaasut nikingassutaasut. Aap. Massakkut arfineq-marlunngorput periarfissaqarlutik arfiniliinnanngornissaat. Mumilivinnermi qanillinerullugit misigineq aamma eqqarsartaatsikkut isumaqassaqigami. Suu. Unali tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq isertitsiffigineqarnermillu kinguneqarluni. Kusigaq titarnerup killingani aammalu Milan Olsen. Iluatseqqinniassagaat. Ja. Aajuna Milan Olsen. Torrak. Isertilluarluni. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Milanip uani unamminermi isertitaa siulleq. Iluatsillattaavaat. Ilaana. Amerlanerussuteqarneq. Soorlu assersuisut aamma qiimanerusut. Ilaana. Aalalluarnerupput aajuku. Tassa taamatut torrak. Minutsi ataaseq piffissaavoq. Målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraannermi nukinguteqaratik periarfissap takkutivinnissaa utaqqoriorsinnaavaat mumilivinnermi målit nikingassutaasut arfiniutileqqissinnaallugit. Suu. Qaa, aajuna Milan Olsen. Ja, aamma isertillugu torrak. Torrassuaq. Målit nikingassutaasut arfiniliinnanngorput. Aamma una tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq nukingernaveersaaginnarlutik. Mumilivinnermi nikingassutaasut tallimaannanngortissinnaavaat. Isak Olsen aajuna aniartorpoq. Qaa, angumeralugu ataaseq suli. Suu. Qujanartumik una iluatsinngilaq. Ja! Taamaanngua John Davidsen isertitsivoq. Illuatungaani angumerinerpaat måleriarneq. Soorlu taamaappasinngitsoq. Aap. Ernumanartumik pileraluarmata. Suu. Isumaqarlunga målerpassuarnik nikingassamaalersoq. Aajuku mumipput, USA 16-eraarpoq, kalaallit 10-ileraarput. Ajornartorsiuleraluarnermiit ilorraap tungaanut saakkiartortillugu ingerlalereerlutik mumipput, minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigereeriarpata USA-mi kalaallit unammisut malinnaaffigeqqissavagut.